Pasar, pasar, Kak, Kak, pasar, Kak. Pasar, Kak, Kak, Kak. Be, be, stop, be. Kiri, be, kiri, kiri. Pakai Satpol PP ya? Oh, iya. Naiklah, Kak, naiklah, Kak. Mano, Kak? Ah, naiklah, Kak. Pir, selang dikit, Pir. Gaji kayak kita, Pir. Bunda, bunda, bunda. Bunda, bunda, aduh. Katik, Pir, katik, katik, katik. Lanjut, Pir. Katik, katik. Kosong rumah sakit Bunda, ya? Langsung lanjut, Pir. Kosong, ya? Bunda, ado dio bunda katik. Mano ini, En, penumpang ni, En? Mano, Ari Wasuri ni. Dah, Pir, sabar-sabar be dak. Setoran mano, Pir? Dapet belum? Dio tambah dalam ini. Nah, sudah, lincah-lincah dikit, Pir. Yo, kau yang bergerak, aku tinggal ini bae, tinggal nyetir bae. Agak ke sedikit, eh. Iyo. Lajulah, Pir. Jangan selang gino, Pir. Gek nombor, tegenti pulok mobil wong ini, Pir. Ado PS. Ado PS dak? Katik, Pir. Lanjut. Ado PS ini. Perasaan rusak mak ini, ngomong katik. Eh, dah, ini ngaku. Dah, diem lah. Ada Kodim, Kodim. Ada. Ada, ada, ada. Ada, Pir, ada, Pir. Ini, ya. Ada, kiri, kiri depan, Pir. Bu, turunlah, Bu. Je Kodim, ini Kodim, Bu. Aku nak turun sini, Dek. Aku turun di Pasar 16. Nah, kata Ibu tadi nak turun Kodim, ini Kodim, Bu. Kau kan nanyo Kodim tadi. Nah, ini Kodim, nah. Nah, baca dak kau tu? Kau ni memang dari tadi nian, Dek. Nanyo Bunda ado dak? Bunda ado, tecobo kau ngomong katik. Kau nanyo Palembang Square ado dak? Palembang Square ado, kau ngomong katik. Nah, terakhir kau nanyo Kodim. Ado Kodim nah, Kodim nah, gedung ijo besak e nah. Nah, tulis e nah. Kodim. Tahu dak kau tu? Ah, Kodim kan? Ai, kau ni galak ngono-ngono pulo. Nah, ibu ini kurang canting caknyo. Ber, ber, jalan, Ber, kito, Ber. Jalan, Ber, kito. Lanjut.